অন্যায্যকারীদের অতি সত্বর বিতাড়িত করতে হবে। অতি সত্বর অবৈধভাবে বসবাস मुख्यमंत्री चुप क्यों है, जवाब दो। त्रिपुरा का मुख्यमंत्री चुप क्यों है, जवाब दो। भारत सरकार की निर्देश होते हुए त्रिपुरा का मुख्यमंत्री चुप क्यों है, जवाब दो। नहीं तो खुद को बांग्लादेशी कबूल करो। সংগ্রাম চলছে, নাইলে সংগ্রাম চলছে। ভারত সরকারের নির্দেশ থাকা সত্ত্বেও ত্রিপুরা রাজ্য সরকারের মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহা চুপ কেন, জবাব চাই। ভারত সরকারের নির্দেশ। Joto no hambai, kha kaham, khakchangma, hayoma yaphai ou. Bishesh kore tini je jera media phainai, bono pho chung chini Council of Tiprasa Hodar theke bari khe bono kha kaham, ebong bari bari khe khakchangma yaphai ou. Tini ekta chini Council of Tiprasa Hoda, jeta sara Tripura bephi chini ekta committee tong ou, ekta non-political ebong non-religious organization. Joto dopha no tui ye chung taoh wo bortoman no sara Tripura wo chini 20ta notified chini bibhinno somaj tong ou, 20ta, ebong unnotified bai khe te gbangma tong ou. Apatoto taoh chung 20ta chini somaj jonojati no tui ye chung ekta Council of Tiprasa Hoda khe kha ou. Abo tini chung ro mukho uddesho chini chohonmung, naihingmung, uaingsouhmung ekta mosto ktor khe kaham khe chung ro tini ekta oitihasik nini mass rally, ekta oitihasik rally khelai ni chung siddhanto lalai ha. Bo siddhanto wo tini chung chini brouh pho no motamuti hajar khanik brouh tini ro chung participants rao phai ha. Kintu are pho no ro chini durjog ekta notification phai kha, o notification tui ye, dakti dakti khai, chini ha phai tongnai, chini manthai phai tongnai, Bangladesh rao no dakti dakti khai chini ha ni tikhai nai rao hai. Tamni hing khe khai, chini 19 tarik ni notification ni pore ba tamo state government kono yapri rom ya, Maharashtra, Gujarat, Assam no hajak kha, kota ba Tripura wo, tini bo kono action no rwya, abo ni birudde no chung tini oro rally khai ou, ebong Council of Tiprasa Hoda, joto hoda ni borok, oro kono rajnoitik kwrwi, oro kono jati kwrwi, oro kono dhormo kwrwi, tini thansa wnglai ye, chung tini oro rally khai ou. Omono, o khorang, jate Delhi o saina mote, omoni bagwi chung tini oro rally khai ou. Oro kono illegal, oro kono Bangladesh, oro kono DM level, minimum DM level, abono todorok khe do, abono porikha khe do, bo pasta dabi tini chung tini yaphai ha, ebong tini ro Mono Bazar no, Basi Wati Lungo pho no BDO phai ye, chini bo charter of demand no bo accept khe phai ha, chini convener, bono BDO o tuisari ha, ebong chung bo receive khe chung no khuina ha, chung bo jodi se boni bagwi kuno action khe ya khe, properly kuno jodi se government action khe khe, chung tini bo asi boro tini ro hingmo bai thang ya, next o chini tre chung podokhep lanai, ebong tini ang central committee ni vice president hisabe chung salai ha, central committee bai chung no borok prosongsa khe ha, je nang Dokhin Tripura sir, bono first mai ou, ebong skang pho no chung no Dokhin Tripura ekta mobilization, organization khe tong ha, ang bo ye tao pho no joto central committee ni podadhikari tongnai rao chung no appreciate khe ha, prosongsa khe ha, ebong tini mai brao pho no ekta siddhanto kha, next o sara Tripura wo bibhinno district o abo dei khe chini Council Tiprasa Hoda theke brao abo dei khe mane mass rally abo brao pho organize khe nai. Ang bo ye tini le besi kau lau ri ya. Jara tini phainai rao bo asi watoi nung ou, watoi chop khe ha, watoi bsing yo chung misil hing ha, bo chini ekta uddog, bo chini ekta sarthok chini chung mai ha, asi watoi wo pho chung hing ye ekta sorkar no message ong ha, bo jodi se ma action no khe, next o chung tre kothu chung podokhep lanai. Khe phai ha, are pho no bo watoi ni moddhe chung je bo Mono Bazar o hinglai ha. Bo ekta chini সাংঘাতিক ভাবে chini sarthok, chini ekta সাংঘাতিক buskang wo chini bo issue bo ma tang kaham ong nai. Chung je ekta chini bkha wo khathoima, naihoihma, chung ong tong ye, chung je khe hinglai ha. Bo bo ye chung joto Council of Tipra Hoda theke joto phainai chini takhu mkhu rao, joto participants rao no chini mthom phon di khe kaham, phai kaham kha kamo yaphai ou. Ang tini ro chini bo South District, Santirbazar Sub-Division South District ni je Council of Tiprasa Hoda ni je uddog wo je ro misil khelaimo chung, boro ang Central Committee ni kau salai ye, Central Committee bai kau salaimo ni boro ni onumoti krome, ang as a Vice President of Central Committee ni ang ro tini participate khe ha, ebong tini ro protinidhitto hisabe kau pho no laruh ha. Tini ni mukho uddesho ha, chung si ou je kendriyo sorkar totha Bharot sorkar ni Home Minister ba Home Doptor ni theke ekta circular, ekta issue khe ha. Ma issue khe ha je Bharotborsho wo illegal migrant, infiltrators, jara mane onodhikar probeshkari, beaini bhabe onuprobesh khenai rao, abo sara Bharotborsho wo kuno jaga phono, kuno state wo phono ma tong ya, abo rao no chinnito khe ye maru khlainai abo hing ekta circular jari khe mo. Kintu chung nuh ha je Bharotborsho ni bibhinno state, jemon rajye Delhi, chini Andhra Pradesh theke shuru khe ye, chini Gujarat theke shuru khe ye, chini Uttar Pradesh theke shuru khe ye, ebong chini Haryana theke shuru কার্যকর khe tong ou, ebong aro ekta nini detention camp suda aro sna ye, aro joto illegal migrant no aro শরণার্থী dei simi khe tong ou. Kintu chung no nuh ha, chini ro Tripura jonno, Tripura ni bagwi chung jara, karon je ro joto jonojati rao ni bagwi ekta durbhagyo, ekta khuboi ashahoto bepar, je ro ni sorkar, tao phono kuno bo ro ni chinnito khe ma, ba ro ni no bitaron khe ma, bono jebo mane ni push back khe ma, abo ni kuno chung ro chinta dhara nuh ya, abo ni borok uddog pho nuh ya. Ang bo tini chung ekta boristho siddhanto onusare chung joto Council of Tiprasa Hoda ni bibhinno somaj ni jara protinidhi tongnai rao, jara kormokorta tongnai rao, tini chung siddhanto lalai ye, abo ekta itihasik chung rally khelai ha. Oro tini mosto chini kha kaham khakchangmai phai ou, bibhinno somaj ni, bishesh kore chini Khottiyo somaj, Morasing somaj, Jamatia somaj, Reang somaj, ebong tre tre Chakma theke shuru khe ye, Mog theke shuru khe ye, tre tre chini Soi theke shuru khe ye, joto committee ni, tini kom besi rao participants rao no ongshogrohon khe ha. Ebong tini chung pasta dopha khe ye, chini ro, chini mukhyamantri ni borabore, ro ni BDO ni madhyome chung chini je charter of demand, abo chung yaphai ha. Prothom chini ek number, kuno identification ma khe nai, jara Tripura rajyo wo legal jara tongnai rao, jara oboidho bhabe ro tongnai rao no, ro chinnito ma khe nai, ebong dui number chung sa, brao no chinnito khemo loge loge, brao no push back totha Bangladesh o ba tre tre jara bibhinno rajyo ni jara phai tongnai rao, jara illegal bhabe jara haphai tongnai rao no, brao no ma hoih nai, brao no ma nini eko onuprobesh rao no chinnito krome, brao no set up ma khe nai. Dui number, tin number khe chung soya, je ro bibhinno brao no taoh tuktak tuktak sabo ro tong ou, properly taoh bo no kuno administration theke kuno abo ro je mane action lamo nuh ya, abo bo chung brao no chung dabi khe ya, je tin number o chung brao no taratari chini ekta nini task force, abo dei khe gothon khe ye sorkar ni jeta niyom tongmo, abo brao action khe nung thou, brao chinnito khe nung thou, brao tu nung thou, brao no locate khe nung thou, bo tin number. Char number chung sa ha je bo Tripura sorkar o bibhinno para o je chongpai tongnai rao, bibhinno jaga o je taoh bo no gbangma tong ou, abo rao no brao kuno sorkar initiative la ya, abo bo ye chung boro no taratari initiative la ye, taratari brao no ro Tripura rajyo theke brao no ro mati khlai nai, maru khlai nai, abo ha chini char number. Panch number chung boro no mosto chini nangthomo je chung nuh ou bibhinno Bangladesh ni phainai rao, mane onuprobesh rao, illegal migrant rao, brao ni thing yo properly documents fake, jeta fake, mane pa nokol, nini Aadhaar card phung thou, nini ration card phung thou, ebong tre nini PRTC phung thou, abo pa nokol brao collection khe ye brao no issue khe tong ou. Abo bo chung brao khe je kuno proshno khe khe, kuno nai thang khe brao pa documents kroi ou, kintu abo actually abo documents kuno register o kroi, dui number register, dui number to nothipotro ba songsapotro, abo rao no properly thik moton khe nini higher ni